have two wells which we drilled. Omureeberezi wa Nkore wa Katano, Associate Professor Fred Sheldon Mwesigwa obu akwataniise n'orikwebembera abajwekyerwa Purezidenti ahabwa Burengyerwa Izooba, Retired Colonel James Mwesigye nibo bayebemberamu omukoro gw'okuhayo purogyekiti y'amaizi ahari Mbarara Junior Primary School ah'omu rurembo rwa Mbarara. We don't have any debt and we don't have any loan. Purogyekiti egi hakaba harimu okutimba amaziba, okwombeka tank n'ebindi bingi. Ezo zoona nibikora stances 110. Ku twaba nitukora ratio omu baana abu twine twashanga our ratio for stances is now at 23 to 1. Kandi 23 to 1 twagicomparinga n'ezindi, eya Uganda ni 71 to 1. Omukuru special guest mukuru RCC ya Uganda 71 to 1. Kandi eya UNICEF that is now international is 40 to 1. Waronda noza Google. Hati ekyo nikimanyisa ngu Mbarara Junior School nitusiima Ruhanga okugira ngu for us we are far above the national and international standards. Hoona ekyo t'eky'okuteerera omu ngaro ekyo? 2,076,000 nizo zaakozesiibwe omu purogyekiti egi ey'amaizi. Bakuru b'eishomero baasiimwa ahabw'obwesigwa. Niinyenda kusiima Mister Mugume, the headmaster. Mbwenu ba headmaster abari aha abu naareeba baimutsya timukaamwegyeraho? If he can do it, why not you? Twaguma twaza ahantu nk'oku turi aha, twegye imwe bashomesa mwe, twegye imwe ba headmaster abari aha, twegye DO, yega, yega. Abashomesa aba headmaster bakikureetera obubaasa, bakureetere projects. Abashomesa abari aha, ba headmasters nibaruga aha, I hope where you go naimwe nimuza kukora ki? Nimu modellinga ebirungi ebiri aha, naimwe nimubikora nkahe? Okwimukiza. Very very important. Purogyekiti ya Tarazo nayo yaakwasibwa abakuru b'eishomero eriizooba omu butongore, egi eherizeho miriyoni 189 906 40. Omukoro gwahwa barikutongoza Five Year Project Plan obebembirwemu omureeberezi wa Nkore n'abandi beebembezi abahika omu mwanya ogu. Kwonka nitusiima gavumenti ya Uganda nk'omwana oku yaayasiimire, tusiima His Excellency the President kandi nabwe Purezidenti omukuru RCC Purezidenti akaturaganisa vocational bakanshaba ngu nkore proof naatwara ka video. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon.